clear tu le ngai thatu song te chibai pekule tuntum kan video chuan Israel lal tele an top dan rap thak tak te kan en hodona heng lal te top dan hian pathian la ka tanga pen bau blo om ziamin mu fia tirani Israel te chanchin hi thil theng ngai nom tak thuneina phasan na le rin na chungchang in siana ni ya lal solat nuaya rampum khai khomani tanga babulon kuta zutaram atuk sia theng khan heng lal ro pui tak te hian thi na makle danglam tak an top lomani then khat chu in donan thia then khat chu phia rung na wangin than nia then khat chu pun rei tak rawan rel nuwa thamwong takin an thia adang te phei chu an thi dan mak tak suang to phak ba kan hial ome voina hian pathian mi te chanchin soi dang lam tu heng lal te hian engtin ni an hun top an man ti kan zir chiang don ani lalma saber sola tanga tanin athi dan lu che thak tak chanchin nen bul kan tan don ani pakhat na sola kan thon thu hi sola Israel lalma saber in ngai klom taka bul tana beidong taka hun top khatu chanchin atangin in tana sola hian BC sangkha somnga tanga sangkha zavel theng ro rela athi na hi alal ram tak che dan angbok khana lung che thakani sola indona na nung ber chu gelbu ta nga dia chuta chuan Philistia hawin sipai rol tam takanun tho chu puya athu oi lo na wa ka pathian ina kalsan to sola chu a beidongin indona then ma san khan endor khuaram hoi a en thiam hena kalin kai hroina song hiala chuta athu don chu rap thak takani atuka chuan amale afapa te chu an thivek ton ti ni indona lo theng chu Israel tan chiat na rap thak takan ringot mai Philistia ho chuan na satakin an beya gilbuat lang panga chuan Israel sipai tam takan thia sola fapa pathum Jonathana abina dabale malki suada chu indona an thia sola ngei po Philistia thalka thiam te chuan na takin an ka fuwa an thal chuan a om pho ka tlangin thi pui hial khop hliam atuara mase anat na tor hi ti salam nat na chawani lo akmalo kamwal phona lo thleng tur chu atur na zo kani sola chuan Philistia hawin anung chunga an manani chuan an ngai sanga Israel le Israel pathian ti mol phonan indona an nena chin chiana tan an mangdon ti ria beidon re chapona in chopola wangin sola chuan ara thom keng tu nena ama ngei ngun na ma vitlum turin thu pe a mase ara thom keng tu chuan lalpa riak thi tha chu hlo e ma wangin tu lawa ti chuan sola chuan ama ngun nam chu la a azum lam chu chung lama ta in adel lum ta ni ara thom keng tu in ala la thi ti mu chuan ani poi chu tiang chula ti ve a akianga thi ve ta ni mase solam wal phona chu athina la top mai lo atuka chuan Philistia hawin sola ruang chun huwa aluan tana aral thum ten li saka ataksa le afapa te taksa chu indona an hena chin chiana tan bisan kulbangan tar tani Israel lal masaber tan chuan thi dan lung chiat khak le mol phau thak takawani em sola thi na hi thu oi lo na le chapo na ra chu entirna niya mipa beiseina sang takne na lalna chel tan tu kha pathian kal sananiya tlang re taka ama kut ngein andun na ti top tani patni na Davida BC sangkha zatanga zakwa somsari inkar vela rawrel tu thi dan hi sola thi dan nen chu nei ang lo leya sulian tak besabi ne na uire na te uria thana te le pathian poi khoya chiar pui anei ang te khati thin ma se athil ti sola sim zela lalpa me la zong thin ani Davida hun top lam chu a upata wanga taksa changlo nei na nga mase aril ruero afing kara arin na pok nget katani Bible in minthil dan chuan atar lama Davida chun na satakina khuwa sika pontam taksin tir ma se atilum zawlawani asia no te chuan ama en kol tur le tilum turin sunem nulak mel thatak abishakin run thuaya mase Davida chu atar to e mawangin nupa ang chunan khosalo hetia taksa chaknawa omlai takhian afapa adonijaan Davida remti na lama salovin amale ma lalain puanga zoleina thanane besabi te chuan ma lain Solomon chu lalani yang tia Davida thutiam chun riat non tira Davida chuan akhumatangin achakna la bang zong som khomin Solomon chu lalata na riak thi ni kal turin thu petani lalthar tur anin nge tu chuan
Davida chuan Solomon chu kowa athurot na tung bera peya lalpa kung zo turle adan le thupek te pom tlat turin cha aro rel chunga boina siam tu mi then khatte Joaba le Simaya Absalom hellaya Davida adsia lo khrep tu te chungchanga fin chua engtia ti tur nge ti thuron thata ka pe bokani Davida chu achungten an hualve lain khamum takin athia kumsomni chung ro warela Hebrona kumsarile Jerusalema kumsom thum pathum ro warela ni pathian thu chuan tar kunin rei takdamin hausale ro puina thi ti soyani Jerusalema Davida khopuya phumaniya athan chun kumza tam tak chung sa a ro zuitani Davida thidan ne Sola thidan chu in person takani Sola kha tlanga ama chawakal san niya thilain Davida ro cholmona ne da thithunga Solan pathian laka hel chungin anunati toplain Davida chuan afa pahnena pathian ti tura thuron pein ahuna khar thungani Davida sul bu chu dai to ngai lawa aknuwa lallo lo om tur te na lung phum poimo takaniya akha takin mesia chu lo chuak tani pathumna Solomona Davida le besabi te fapa Solomona kha BC zakwa som saritanga zakwa som thum pakhat in karvel khan rawarela ani kha Israel te zinga fingber le hausa berania Jerusalem temple ro pui tak satule thu fingte hlate le samte phuatuni mase ahun to pero alung chiat thak le thunga finna chungchung tak nei mase Solomon hian ti sual poi takane ani pathian thu pe namdang meichia milim bethin ten nupuya nei su ti kha zom lawani Bible chuan lalchung ko tanga chuak nupui je sarile meisa thuma nei ti min thrila alo tar nuin heng meisia te hian athin lung chu lalpa lakan pen botir tani Solomona pathian ta temple satu khan atopa chuan Jerusalem chevena kanga te chuan milin pathian estorthi te kimosa te le moleka te tan mai chama siam ta a lal finger chu milin betu alo changtani Solomonarin omlona wang hian pathian athin ura aram chu then thlana niang tia puang ta a mase pathian in Davida akmanga ema wangin heram in then na hi Solomona damlai na thenglawanga afa parau rel line a theng thung donani Solomona hunnu nung lam chu boina le in beina chu na zui renga Edom mi Hadada le Damaska mi Rezona de chu ahmel makum hulan lo ni tani thilpoi mo zok chu achia lo thiam tak Jeroboam khania zolnei ahija chuan Israel nam som chunga rawrel don ti lo frilok toa Solomon chuan Jeroboam chu thatuma chu chun ai kuptara ma tan bo tir tani Solomon chu Jerusalem kum somli rawrel nuwa thia athi dan che izia ka mu tur om lo na a thuziat pakhat Solomon atar lama azia ka ngai chuan aril ruput ma tar lang thunga eng lo loi lo mai ti na sia ka eng kim hi eng ma lo mai ani ati mi eng kim finna hausakna thu nei na le ming thanna nei vek to khan pathian te lo chun eng kim hi aruak vek ani ti alo mu chuak ta ni Solomon chu Davida khopuya phumania asul nuero thil thale thalo in pok takani temple ro pui takle nam hausa takak nu chialain ram in then na turle milim biak na khat namak nu chia bokani Solomon thi khan afa pare hobo ama chulal thut khenga thuwa mase amol na wangin ram in then na lo om tura ta na hril lo na lo om to chu alo theng tange ngeya mar chaklamat nam som te chu Jeroboam huarne tuyan hela Israel ramandina Judah le Benjamin thate ro Davida chung ko ne na annathin omrenga Judaram anlo ni ta thungani mase heavy diwa hian mar chaklam Israel ram chanchin chau kan thur ping dona Judalal te chanchin hi video khana eni du ni chuan a noya hi ni lo comment donia palina Jeroboam hian mar chaklam nam som te chunga BC zakwa som thum pakhatatanga zakwa som in karvel khan rawarela pathianin athu oi chuan a tha te thlengin lalnak nge tak pe ka tiam na a Jeroboam hian Israel te chanchin thil poi tak kum khuwa an wing chiana tur thil atida zokani lalna le thu nei na von nge du wangin bethel le dan khuwa a biak buk danga siama chuta chuan rangka chak bong na wa siamani he a thil ti chan hi kharau lam thil ain
ram ro rel na politics lama ni ma zo ka mi pui te kha chi bai buk tura Jerusalem ankal renga ni chuan an thin lung chu Davida chung kolama akir le ang tia lawani he thil ti hian kharau lama chiat na rapthlak taka thena zol nai ahija chuan Jeroboam tu chetur chu alo fil loka Jeroboam fapa apija nataka adam lo khan lalin anopui chu in thup takin zol nai ahija ron turin tira ahija chu tarto wangin amitin khuwa mu thei to lo na a pachenin tungi ani tia lo hriat tira ahija chun ro rel na puangta a nau pang chu thinga Jeroboam thate reng chu ti boral ve kan niang tin Jeroboam chu kumsom ni pahni ro rel nuwa thia athi dan che izia ko omlo na a thate chu an boral vek don ti reng chungin a thiani pangrana nadaba Jeroboam fapa nadaba chuna pa thaka bisi zakwa soma tanga zakwa pakwa in karvel khan hun rei lo te ro rela apa sualna bethel le dana milim biang na kha achun som ranga Philistia khopui gibithonan hualain aro rel na chu atop ta thutani hein dona hian baasa chuan alaka helina te tumta nadaba thi nu hian Jeroboam chung ko ti boral vek tur ti hrilo na khalo theng diktani baasa nadaba sipai how tu te zinga mi chuan phia ruin in donak muna ngei chuan vitluma nadaba tha chau kha tu tok lowa zonei filong na ka hlin chuakin Jeroboam chung ko zong chu asuat veka mi pa pakhat ma to chianawa chutiang chuan zonei lo soilok to kha lo theng diktani parukna baasa nadaba thattu baasa hian BC zakwa pakwa tanga zaria somriat paruk theng kumsom ni pali chung ro warela tharum mangin lal thu thleng chu chu sak ma se Jeroboam chung ko chunga pathian ro rel na chu athen dik tir ta thungani ma se baasa hian akmalal dangte tangin sirlai zir chuak lawani Jeroboam sol na nga ya bok khana lut velea rangka chak bong no biak na le biak buk diklo tak te kha avong nu rangani zol nei chi huwa chu baasa ne na vo khana khau tak nen tirania achung ko top na chu Jeroboam chung ko top na nen ain ang don ti ani he chu cha fia takhi frema se baasa chu sim chuang lawa alo upat teu nuwa amai na thia ti chuan mar chak lang ram khopui tirza phumani tani ma se basa thamong taka athi na hi atha te chunga tharum thona lo theng tu in tan na chawlo ni pasarina ela Basa fapa ela hian BC zaria somriat parukatanga zaria somriat panga theng kumni chawro rela atop na chot lom thak le ni tirsa khuwa omlain alal ina ahau tupui arza ina azorui hleya chuti lai chuan atolai lir sipai chen ve hautu zimria churun luta avit lumtani hetil theng hi atom thak leya Israelal chu ami te hruaya film khur taka omturani ilain ama thattu tur arun lulai chuan engma hrelo khopina lo ruini ela chu za omna nei mi lovina thia ama le ma point chan him zo lowani zimria chuan basa chung ko zong chu suat veka chutiang chuan zol nei se huya hrilo na kha alo theng dikle tani pariatna zimria hi Israel te zinga ro reng rei lo berania BC zaria somriat panga khan ni sari chau ro relani alal thut theng chu an chu sakrang leya Israel sipai rual omri hruina hnuaya gibithon khuwa hual te khan zimrian lala thatien thriat chuan an sipai hautu omria chu lalan puanga la sipai rual te chu tirza khopui panin an thok chuk ta ngalani zimria chuan tanpui tu le sipai rual anei lo tir hriat chuan beiseina nei tonawa omrian khopui chu ala ti hriat rualin lal inain khatnana ain halum tani he thi dan rap thak takhian aro relna chu ati top sakmal bokani pakuana omria tepni ane na tol chung in donan nei nuwa omria chon thu nei na lata a BC zaria somriat panga tanga zaria somsari pali theng kumsom ni patni chung ro rela ram in real bol na le history thirin ani hilal poimo takani chauta a samari khopui khadina chu mar chaklal ram khopui ngetalo litani mase tharaulam thirin omri hi mithalo takani thunga bible chuan lalpa mit muin thil suana tia
ahmalal zong te ain asul so kani tin soi hialani ahmalal te milin biak na kha chun som mai nilovin ati zau le zualani omri chu alo upat teu nuwa amai na thia Samaria phumania athi dan chu thamun thak veu na a athil nu chia te ro Israel ramta na sol na thu zok then tu ni thunga afapa ahaban nal thu thleng ron lua chu chuan Israel te pathian phasan na chu avor to pathen puita ni somna ahaba po hi BC zare som sari palitanga zare somnga pathum thleng kum somni pathi chung ro arela Israel te zinga sol ber pol ni hriat rengani Phoenicia lalfanu Jezebel in puya neya chuan baala bia na chu Israel na satakin ron pulutani ahaba chuan Samaria baala dan bia in saa asari po phun boka arore la hian zolnei Elizanin anin beina sa hleni Eliza hian kumthum chung khuwa khen tur thu puanga Carmel tanga baala zolnei te tea tichuan Nabotha thi nu khan ahaba thi dan turi afil lok bokani Eliza khan uin Nabotha thi aliana huna ngei khan ithi po annaliak veang tin lo soya ahaba chu reino te chungai ngai tloma chuwangin pathianin achunga ro rel na chu ati khotlai saka mase athi dan tu fillo nairo adanglam chuang lawani surya mi te ne na ramot gilitanin dona athi na tur chu lo thengta a athi na tur pumpel tumin ahaba chu in thup takina kala Judalal Jehoshaphat aero lal in thuam na in bel tir thungani atira chun arwa manna chu a hlotin mel leya surya sipai te chuan Jehoshaphat chu ahaba motin an umta mase sipai pakhatin athal chu tumbik nei lovena thapal ta maya chu thal chuan ahaba ral thum inkar a ompol akong hin inkara tak chuna wa futa ni chu a hliam chu na hleya mase ahaba chu atolai li ra chun ading ni renga a hliamatanga athirun chuak chu atolai lir chuata chuna kling vekani ni tlak donin ahaba chu thita a arwang chu Samaria phum turin hona atolai lir chu Samari ti lan silain uin athi churun liaka meiseno chi zuate chu ta chuan in bol boka chu tiang chuan Elizan alo soi to kha lo theng diktani Israel chak tak le sual ber poltan chuan thi dan plom thak le mol pho thak takawani en som pakhatna Ahazia ahaba le Jezebel te fapa Ahazia hian BC zate somnga pathumatanga zari somnga pani theng kumpi sa uro rela aro rel huna toy hlena a atharau lam nung changero alang chiang hle thung Ahazia hi Samaria alal in chong sanga tangin tasuala na takina hliama Israel te pathian zong lovin Evron khuwa pathian Baal Zebubat nena apalai te tirin Adam le don lo zot turin tirani zolai Eliza chuan chung palai te chu alo dang chata pathian vo khan na thu hetiang hin na hrita Israel rama hian pathian om lo wangem mi Evron pathian Baal Zebuba ron tura inkal chu wangin ibunna khumatang khan ilo chukle tolawang ithinge nge donani tin Ahazia chuan Eliza chuman tumin sipai hautu le sipai somnga tira mase wana tagin mai lo chuka sipai te chu akang ral ta veka sipai hautu dang le sipai somnga tir le a mei bok chu lo chuk le a akang ral le veka avoi thumna tan sipai hautu le sipai somnga tanga tir le a mase chu sipai hautu ero afingi nei ngai tloma khonga yadir tani Eliza chona zui veta a lal Ahazia ma nge chuan akma thu cha ngai pok kha awahril le a Ahazia chu Eliza frilok na angei khan akhumatang chon tho chuang le tolovina thita a fapa nei lo wangin a unau pa Jeroboam arun thak ta ni thil hote angalang lal in chonga tanga tlak pal na kha Ahazian pathian tik lo pan ta wangin athina tur thu cha lo ni ta ni som pani na Jehoram tia riat bok ahaba unau pa hian BC zari somnga pani tanga zari somli pakhat theng kumsom ni pani churo rela sakwana lama masod na tle masiama apa siam Baal milin kha thiata mase Jeroboam rang kachak bong no wero ala wong nung rang thunga thillu takin lal pa zui chuang lawani zolnei Elisa chuan sipai hautu Jehua chu lalatan thria ka thia ahaba thate chu suat vek turin thu petani
chu ti lai chuan Joram chu aram lal Hazael le na anin dona wanga ahliam en kol turin Jezreel khuwa oma Jehual chu asipai rol tane tolai lirin chak takin anun kana ralveng tu chuan atlan dana tengin Jehua ni ti lo fria Joram chuan Jehua chu vakmuwa anin mu na mun chu Jezreel mi nebotha huan ahaba chunga Elisa an chia alo thlen na mun ngei khani Joram chuan Jehua remna ni em ti na zota Jehua chana chu toy hle inu Jezebeli no chizuar thil ti le doi thiam na tam em la hian remna enge omang atia thil lo omani ti hriat rolin Joram chu kan chet tumina in hera ma se Jehua chun athala kha Joram thina tak chuna chunklanga lal chu atolai lira chuna tuwa athitani ti chuan Jehua chuan asipai hotu hena la ula Jezreel mi nebuthafuana hian va pairo tin thu pea chutiang chuan Elisa fil lokna kha atim changchi na lo thleng diktani som pathumna Jehua hian BC Zaria somli pakhatatanga Zaria som pali thleng kum somni paria chung ro rela pathianin ahaba chung ko chung ro rel na keng ko turin athang bi ka he akna hi nun ro takle ralti takina len chuakani lal Jorama tha nuwa Jehua hian Jezebeli thana tur thu pelea Jezebeli chu tukvera tanga nam kha kania sakorin an chila arwang chu uinan ei sautani Jehua hian ahaba fapa somsari te chu atha tir veka Judalal ahazia chungte mi somli poti hlum vek bokani Jehua hian fing takin Baal betu song chu in thoinero pui takhlan tur angin Baal biak ina fom khoma anno pun khom vek nuwa asipai te chu an vai ti hlum vek turin thu peya chutiang chuan Israel ramatangin Baal biak na chu anwai bo ta vekani ma se hetiang khopa thani mangai chung hian Bethel le danarang ka chak bong no bero athia chung nawa Jeroboam sulna kha achun zom ranga wangin pathian mal somna adon tur chu ati kholo tani Jehua chu tar takin athia Samaria phumanita a pathianin akha te chu chuan li thleng Israel thut thlenga an thut tur thu tiama hei hi marlam lalram chanchina chung kolal rei berpon anni sompalina Jehua fapa Jehoahaza hian BC Zaria sompali tanga Zasari somkwa paria thleng kum sompasari chung ro warela arorel chung hian aram lal Hazael nassa takina te chia aram hovin Israel sipai chakna chu anti tlakniam veka sakor chung chuang mi somnga tolai lir somle kiakal sipai sing khat chawan nei to a atma anro puina laka chuan engma thamani tolo Bible chuan Jehoahazan lalpa zonga pathianin Israel te chu san chuak tu pek thu soya ma se mi puitero an suana tangin anna hoi kir chuang lawani Jehoahaza chu upatakin athia Samaria phumania afapa jowa sakuta lalram chaklo tak chu akna chiatani sompangana Joasa Jehoasa ti khiat bokhian BC Zasari somko pariata tanga Zasari somriat pakni thleng kum som pariat chung ro warela zonai Elisa thi don naya kapa Israel te tolai lirle asakor chung te u tia watap tu khani Elisa chuan lal ne na frillo na chin chiana peya tukver tawa thalkap chok turin rila chu surya mi te lakak ne na an chan tu entirnali chu mi nuwa thalmanga lei chu va turin rila Joasa chan voi thuma vuwa ti chuana top ta daya Elisa chu thin ura voi ngai mo voi rukai mo voturin sia chu tiang chu ni se surya mi te chu I ne hlen mai turania tu nai ro chuan voi thum chau I ne don ani hi atini ti chuan Joasa chu tar takin athia Samaria Israel te kianga phumani tani thilmak tak chu Joasa thi nu hian moa phorun beilain mi pakhat thi to chu man mo takin Elisa thanan va paya chumi ruangin Elisa ru awade rual chuan chumi chu lo nu le tani he thilmak Joasa ro rel lai kheng hian pathian thu fil lo na chu zol nei athi nuwa po ala nu rengani rian nen nge tani som parukna Jeroboam pahnina hian BC Zasari somriat pahni tanga Zasari somnga pathum theng kum somli pakhat chung ro warela mar chaklal ram chanchina lang rei berani
aro rel noya hian Israel ram chu alo chak tharin alo hausane hleya zol nei chona fil lo na ange in ram ri chu marlam hamata tanga simlam tuipui thi thlengina so belani mase he hausak nei apon lang le thunga heti hun lai hian zol nei amosale hose te chuan Israel te nungchang chetolu tuk chu an khap renga mihar sa jok te te chiana le milim biak na uchuk tak te chu an dem hle ni hausak na khan mi hausa mani masial tak le re thei te noi chiana siama sa kho thil tiero tharau tel lo thil ti sakli amai lo ni tani ti chuan Jeroboam pahni na chu tar tak ni na thia Samaria Israel te singa phumania ram in rel bol na le sipai te hlo tim hle ma se tharau la mai ro an tak niam le thungani som pasarina Zekaria Jeroboam pahni na fapa Zekaria hian BC Zesari somnga pathum khan tharuk chung chau ro rela ani khan pathianin Jehua nena I thla te chuan ni thleng lal thut thenga an thuanga ti kha arun ti fam ki mani Zekaria kha Jehua thla singa apalina le an nung berania Saluma chuan alaka phia ruin mi puite ma nge chuan vitluma Jehua chung konal na chu tharum thona mangin ti top tani athi na hian Israel ram chunga ranmuan lo na le in kha kwal reng na hun rap thak tak a in tan ti tar langari Zekaria thi tanga lalram atluk chet len thleng khan Israel chu tharau lama le politics lama a in kha kwal na sakleya mel malaka an him na ka niam tial bokani som pariat na Saluma ro rel hun phei chu toy le zuala BC Zesari somnga pahnih khan thakhat chau ro relani athu neina avon nge ma hawin tirza khuami Menahema chuan Samari khopui run baya Saluma chu thatin ama chu la lain puang tani chanchin zia tu then khat phei chuan helal hi ahuna toy ema wangin an ziat mai hial thinani som pakuana Menahema hian BC Zesari somnga pahnih tanga Zesari somli pahnih thleng kumsom chu ro rela adal na bultan dan chu anun ro leni tirza khopuin kongkharan hondu lo khan Menahema chuana baya chuta chuan Mrmchannel pai zong te dula zai thler sak veka hei hi mi ten an hlauna na athil ti nun rong takani aro rela hian Asuria lal ram ro pui tak tiklat par sar pathum na Bible-in Asuria lal pula ati chu arun chak thar hleya Asuria hotan puina hunan le alal thut thlen ven himnan Menahema chuan tangka talen sang khat chia choya he poisak mukhom turin Israel rama mi hausatin te nena sikel somnga choi tir vekani Menahema chu tar takin thia mase Israel ram chu Asuria holoka chia choile an hnoya omreng turin a hlut chia ta thungani afapa peka hian run thaka mase he chung kolal na pohi adai rei chuang lawani somnina Pekahia hian BC Zesari somli pahnih tanga Zesari somli thlengin kumni chau ro rela asipai hau tu pakhat Peka an lal ina phia ruina ti hlumani Peka hian gilit ramami somnga hruain Samari lal in kul chunga Pekahia chu beya ti hlumin alal thu thlenga lak saktani Pekahia thi dan amalal in chunge ya phasan na to khi Israel lal rama top don maya aral khel dan le akning hle to ti tar lang tu ni somni pakhat na Peka hian BC Zesari somnga pahnih tanga Zesari somthum pahnih thleng kum somni vel ro rela ani hian aram lal Rezina nen in remin lo chak tharmek Asuria lal ram chu beyen tuma azudaram po chu anlama tang turin ti luina mangan tuma he boina hi Sero Ephraimite word ya hriatani he an ruam man nei hlo cham chiang teya Asuria lal tiklat palsar pathum na chuan Israel ram chu arun lu chila marlam bial zong alak saka mi pui tam taka hruai bawa lal ram chu Samari chevel tlang ram zin te ati top tani Peka chu atopa hose chuan phiar ruwa ati hlumta hei hi Asuria ho rem ti na mo an thop nai mo wanga thlenga ni nge yang akma alal tam takte ang bokin Peka chu tharum thona wangin thia Israel ram top dona phiaru nga le inbum na hluar takhan anun na alak saktani somni panina Hosea Israel tu nungber Hosea hian BC Zesari somthum pahnih tanga
jasari somni pahnih kheng kum ko chung ro rela atira chuan Assyria nuaya chia join ro rela mase ai kupta tan puina dilin Assyria laka helatuma Assyria lal Shalmaneser palina hena chia choi du talawani he helna hi athi na tur lo ni ta a Shalmaneser chuan run beya Hosea chumanin tan ina khungta a Assyria sipai de chuan Samari khopui chu kumthum chungan hual zui ta ni BC jasari somni pahnih khan Samari chu tluta a chu Shalmaneser tha tu sargon pahnih na ro rel lai ani Hosea thi dan che izia ka hmu tur om lo na a Assyria tan ina athi ni lo poin khopui tuk nu khan tha anirin omani Hosea tu rol hian Israel ram Mrmchannel ram chu lo top ta ni Assyria hovin mi pui tam tak chuan thruai bawa namdang te chu Israel rama chuan an run chen tira chu namdang run kal tele Israel mi la om chun te chu anin nei pola chu atnuwa Samari mi te ti fiat an lo ni ta ni heti hian Israel ram Mrmchannel ram chan chin chu lo top ta a Judah ram nen anin thena tanga kumza ni pakuana lo top ta ni annal som pakuzinga pakhat ma khan lalpa mitmuwa thil dik tian omlo an vain Jeroboam rang kachak bong no biak na kha an vong renga atam zokin ba ala biak na le thilten om dang te an bel cha bokani an thi dan phiruk na te indau nak muna te natna wang te le tan ina thi na te hi an hel renga wanga pathian ro rel na tar lang tu ni ole kan to commentary hi top thleng lo thlir wangin kan lo me henglal te thi dan hian thu dei na le pathian kan than hian thil theng chu min riat tirani a top thleng lo thirani chuan he comment hi lo nu chia ve ta che lalpa ilaka min throi peng suang che tin ole a top thleng min lo thlir saka wangin lom thu kan soya pathian in mal som na sa takin vur che ro se amen